Hi guys, alis kami ngayon ulit. Maglalakad na naman kami papunta dun sa bibilhan ng point shoes or puwant Russian para sa ballet ni Sofia. Dadaan muna kami sa friend niya kasi isasama namin. Mag-walking lang kami. Ito yung bahay nila. Nasundo na namin siya. Maglalakad na kami. А потом банчик. Один, два. Вот, фонтан работает. Что, фонтан работает? Вон туда. Или сюда. Dito muna kami sa playground dumaan ulit. Maglalaro daw sila muna. Careful ah. Думаю, не надо так-то. Я хочу Надо же. кое-что сделать. Three. Go ahead. Играет сначала. А если там поиграем, то мы поиграть не успеем. Когда пойдем в магазин, я хочу на Помогите. Don't fall ah. Don't fall. Hoy. А если попробуем? Ну, допустим, я здесь. Допустим. Да. Я хочу по всем штукам попробовать залезть на горку. По всем вариантам, которые... Стой. Так красиво. Она вон там. Сейчас идем. София, почему ты только вон там поднимаешься? Есть еще два варианта. Струхи. Alisa, akurat na. Dito kami sa mall. Nag-CR lang. Alisa. Ма, я думаю, мы выйдем, можем перейти дорогу. So, dito kami pupunta sa Pennsylvania. Не здесь, а в другой.
если с Дианой поеду? Куда? Зубного третьего. Смотри. Давай. Раз, два, три. Pauwi na kami. Hindi kami nakabili ng want or point shoes. Pero nag-order lang kami. Darating next week. Hi guys, ito na pala yung point shoes. So, lagyan ko siya ng ganito. Lagyan ko siya ng garter. Ito na yung natapos ko. Tapos, nilagyan ko siya dito din ng ribbon. Tapos, bumili kami din ng ganito para dito. Glue ko siya dito. Yan, para tumayo siya ng ganyan, hindi siya madulas. Kasi madulas to eh. Gabi na dito, nasa around 10 o'clock na. Kasi kailangan niya to bukas. Bali. Smells good. Don't smell it. Why? Потому что это вредно очень. Это неправильно, что ли? Неправильно. Why?